No tervist! Nüüd ma olen hetkel olen Kaunases hoopiski. Ja just saabusin siia ja siin kohvris on mul minu installatsiooni jaoks vajalikud materjalid. Osaliselt on juba ette saadetud ja Kaunases ma olen siin sellepärast, et galeriis Meno Parkas, kui ma seda õieti jääldan, tuleb mul näitseprojekt, mis on osa Surilioonise kunstimuuseumi egiidial kureeritud rahvusvahelisest grupinäitusest, mille pealkiri kõlab kuidagi niimoodi, et genomic artwork. Et seletati mulle seda kontseptsiooni lahti umbes niisuguste sõnadega, et see lõpprodukt ja sellele eelnev nii-öelda nagu reis, et kuidas see lõpprodukt sünnib, et nii-öelda need kaasmaterjalid ja ollused oleksid ka kuidagi moodi pildis. Nii et see näitus, mis ma siin teen, on niisugune kummaline installatsioon, kus on mõningad täiesti uued asjad ja siis nendega kuidagi suhestuv materjal. Kas siis nende produtseerimise kaassaadused, mingisugused ülejäägid või materjalid või siis hoopis mingisugused eelnevad tööd, mis on oma vahel üksteist mõjutanud. Sellepärast ma olengi siin. Ja selle näituse, minu isikliku selle installatsiooni nimi on ingliskeelne, kuna see on nagu rahvusvaheline näitus, siis ta kõlab niimoodi, et the world around me is moving faster and faster. Ehk siis maailm minu ümber liigub üha kiiremini ja põhimõtteliselt sellest see näitus nagu ongi. Leeduga on samamoodi, nagu ma eelmine nädal rääkisin Riias olles, et kuidagi ise eneslikult soojad suhted on tekkid, et ma ei tea millegi pärast Baltimaad on, ma olen ärganud kuidagi Baltimaade teemal. Et samamoodi siia ma ise ei tunnud need inimesi, kutsuti siia projekti ja nii et kuidagi üha enam tekib tutvuseid ja kontakte nii Leedus kui Lätis, et äkki ma peaksin ühel hetkel kolima ühte neist maadest, ma isegi ei tea.